morning. Pagkakaroon guys, na ako padung sa Diniao, lungsod sa Diniao guys. Taliwala sa akong giwati guys nga puman sa bagong tuig, Duna ko'y giwati sa lawas guys, pero kay magsakay-sakay naman di. Ang kamot ko guys nga makaabot ko sa merkado, kay basin tag namasin jud ko nga na akong inahan. Kay gidungog naman pud guys nga niya siya diri sa amo ang dapit sa Valencia. Tabok-tabok laman Valencia, Diniao, ngadto Luway. O na nga nakalugar ko guys. Mutong niadto ko sa Diniao. Kay mamasin taon kog makita nako ang akong inahan kay uoy na kay ra ba kunog kahimtang matud pa nila. O na nga ako kunong adtuon basig na ara inta ni merkado. Adi ko kay kalaka og layo guys kay sakit kaayo ako ang bagtak kay gipaak pud ni og iro. Mura gipanugsug jud ko ani guys, dili ko kalakaw-lakaw og layo kay napaakan lagi kog iro nga lisod ay bahas-bahas kay init. Wa poy maka abag pud nako guys kay ang uban na nagat ara yung bisiha mo nang nikawat yung kog atos Diniao guys pamasin kay aron jud matagbawa na ho ang kahingaos mong inahan guys bisay ngan ani laman sa sakay padong pud sa merkado mauki na akong huna-huna niya na tarhapit aning merkado guys. Muna na ang sentro sa Diniao. Luyos merkado ko guys. Ni subay ko sa luyo kay tabo man lagi. Di atot ko agi aring ludyo. Wa ko sa atubang guys. Pag abot yun na dito ko agi sa mga luyo-luyo. Namasin ko nga makita ginaw makausa si mama aning baybayon. Kay matud pa nila guys. Luoy na kuno kayo ang inahan. Nagpangayo na og luto. Di na kaila siyang kaugalingon matud pa sa uban ambot og tinuod ba ni or wa ba kami dula-dulae ra aning mga kaigsuonan nato nga hilig pug kanang yaga-yaga basta kay ni ani kuno ko aning dapita guys pamasin luyos kainit sa adlaw namasin ko guys aning dapita yanina na kapag ayo ang maong dapit guys basin og masagap ra na ako sa kong kamera. Kay pag ulig yan na bayan ni ako mapong review ni ako ang mga videos kay basin uwa ko kadi para parang gadyong inita ni guys gagwanta laman ako ang kasakit sa kong tiil nindot pa kailang view kain ng Diniao guys. Daghan na kayong tao ako matanawan murag mata-mata minung ko ani sa karnihan sa utanan mismo sa okay-okay nakaingon naman ko sa akong kaugalingon guys nga dili na ko mangita maghulat na ko diri sa among panimalay kining ato ang pagka anak yun guys mahingaw yun tong inahag na unsa ra labi nagwa na ikaon una nga mudalikyat na laman ko lakaw di ko magpaybawas pamilya guys mao na nga mulakaw lang ujud ko wa ko damha guys pakyas gihapon ang ako ang hunahuna
Nga wag jud nako makita gyapon ang inahan. Pero sige lang, basi na itugot ra sa Ginoo nga mag-abot jud ang among dalan. O muhangyo lang ko sa uban kung kisa makita sa kong inahan in town palihog. Report lang mo sa atong mga kapulisan kay luoy na kaayo nga akong inahan matud pa sa uban. Bye-bye na guys. Bye-bye.